Əziz abunəçilərimiz, əsəlamu aleykum. Qarşaqlarına uyumda çəkirdim, yəxməngə. Endi kofitamla bərmaq çıydım, sifənim buzul qaldı. Şüdi, buz yarım saat vaxtım bar idi. Zor qıqırıdım, şüniyəm pərut qılı, əsə. Urta mən qarəgəm, çözkən bir tuat şüngəm azıbır, xaladiniyəmə, qaz qıytamə, tələb gətəyilik. Mən remont edim bar, rəkşə gəllər işləməyə. Gəllə qoydu, bolədi şaqla. Vay dağıt! Asar, qara anita çi anaqa tuk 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 Лайк басарсыз. Микрофон нуфке кулей, кулей, қат кулей, буны қаттан ачса болады. Умуман, ачыла берген жой. А, тежлеймаса? Ой, 50% ли 20% олдыгу зорку, бунақа акция қар дайман болурмейді. Орталы, айы ахыргече, акция давам етеді. Егітлер, ілтимас, бұрантасы қамасын, қамасын үйге дастапқа қабарайлы. Кеттік. Дастапқа тек. Дастапқа тек.